La ville de Matsue, dans la préfecture de Shimane. Du fait de ses nombreux cours d'eau et rivières, elle est souvent appelée la ville de l'eau. Le château de Matsue date de 1611. Du haut de son donjon, on dispose d'une vue panoramique sur le cœur de la ville. Voici Matsue à l'époque de la construction de son château. Des voies d'eau ont été creusées entre les rivières pour constituer des douves de protection autour du château. Une vue aérienne actuelle montre que la topographie n'a guère changé au fil des siècles. Une excursion en barque sur les cours d'eau est une des attractions les plus populaires de Matsue. Le périple, de 3,7 km, dure environ 50 minutes. L'embarcation passe sous 16 ponts, ayant chacun une forme et des dimensions différentes. Certains ponts sont si bas que le passeur doit descendre le toit de son bateau et que les passagers doivent baisser la tête pendant le passage. Du bateau, vous obtenez une vue totalement différente sur les nombreuses constructions datant du XVIIe siècle. Ces anciens bâtiments en bordure des rivières ont été construits il y a près de 300 ans, comme résidence de samouraïs. La plupart sont conservés dans le même état. Les tours sont organisées toute l'année, mais ici il fait froid en hiver. Aussi fournit-on aux passagers des chaufferettes remplies de braises et des couvertures. Tout cela fait partie d'une longue tradition locale d'hospitalité envers les visiteurs. La cérémonie du thé est une des manifestations éminentes de l'hospitalité japonaise. Le thé a été popularisé ici au XVIIIe siècle par le seigneur de Matsue, et aujourd'hui encore, les maisons de thé y sont nombreuses. Avec la cérémonie du thé, la confection des wagashi a prospéré. Ces friandises typiquement japonaises ont vu le jour comme accompagnement coloré de la dégustation du thé. Si Matsue est appelée ville de l'eau, c'est aussi du fait de la présence du lac Shinji, à l'ouest. Chaque soir, lorsque le soleil disparaît à l'horizon, les bateaux vont flotter sur le lac pour admirer le coucher du soleil spectaculaire.